Und wer mit dem Top Down das Chicken Dinner holt, gewinnt das edle, schmucke Stöffli. Also, aber das ist alles gut da. Auf 3, 2, 1. Kann man ein das Game erklären? Why do you want to work out? What is your goal? The most important thing is that you have a vision, that you have a goal. Because without that vision and without that goal, again, you're drifting around and you're never going to end up anywhere. You got to really have a specific goal. And to me, to have that vision that I want to be Mr. Universe, that I want to be the greatest bodybuilder of all time. Just do it! Round one. Ich mach nochmal. Eins, zwei. 999, 1000. Round two. Drei. 10,000. Natürlich bin ich stolz auf das, was ich mache, und ich habe auch vor, das ein bisschen länger zu machen noch. Jetzt wird geruled!